magandang tanghali, ma'am. Magandang tanghali. Welcome to my Samboy TV. Ma'am. Say hi po, ma'am. Pwede ko po bang malaman yung pangalan, ma'am? Ano pong name niyo, ma'am? Diana. Rihanna? Si Ma'am Rihanna. Mga Samboy TV. Anong content mo po yan? Ma'am? Anong content mo? Puro pasero po, ma'am. Pasero, logic. Logic, tsaka comedy. Kita niyo po yan, mamaya. Baka may gusto kayo shoutout, ma'am. Wala kayo shoutout? Kahit friends lang. Say bye-bye, ma'am.